Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Sore ini dalam keadaan mendung dan gerimis rintik-rintik, ulun membawa pian bajalanan. Kemana ulun handak membawa pian bajalanan? Bakuliling Banjar lagi, tapi jalur lain. Nah, hari ini ulun membawa pian ke jalur jalan mana nih? Sungai Lulut nang di belakang tuh nah. Jadi mulai jalan Sungai Lulut kena kita, habis tu jalan Pangeran Hidayatullah, Sultan Adam, habis itu jalan apa, Cemara Raya, masuk ke Flamboyan sampai ke Cendana, sampai ke Kayu Tangi. Nah, itu ceritanya. Panjang perjalanannya, tapi ulun potong-potong supaya kada terlalu lawas ya kalo. Hanya sekedar membawai pian karena saat ini dan wayah ini Banjarmasin dan sekitarnya, baik itu Banjarbaru, Martapura, sedang mengalami cuaca yang buruk alias hujan tarus. Dan banyak dingsanak-dingsanak kita tuh nang kebanjiran, terutama nang di daerah Martapura lah, Sekumpul tuh nah. Ulun melihat tadi beritanya mah, ya Allah ai. Mulai yang masjid apa tuh, Masjid Agung, sampai ke dalam Sekumpul tuh dalam banar liwar ih. Ya Allah, mudahan lakas surut nah. Tapi hujannya pina masih haja, maka hari Jumahat ha pulang. Nah, itu tadi lah buhannya lah. Jadi ulun handak membawa pian bejalanan, tampulu harinya kada hujan, tapi ini gin gerimis buhannya. Karena ulun semalam sudah kada ma-upload video, wahin tarus dah hidung, jadi kada tapi kawa begawi maulah konten. Jadi hari ini ulun usahakan ya lah, supaya kita tetap betamu walaupun hanya di dunia maya lewat video YouTube Banjarmasin Channel. Nah, ini kita sudah naiki jembatan tadi lah, jembatan nang hanyar nang Sungai Lulut tuh. Jadi kita nih tambus kena ke Sungai Lulutnya. Baiklah, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan. Di mana ini bulan suci Ramadan ini biar kita bisa beribadah dengan khusyuk, dengan maksimal. Mudah-mudahan diberikan rezeki nang banyak supaya kita bisa beramadan dengan nyaman, bahari raya lawan nyaman, lawan keluarga, lawan anak bini seberataan ya kalo. Nah, mun ada duit. Nang garing mudahan lakas sehat, nang sehat mudah-mudahan lakas bisa begawi lagi, biar lancar usaha seberataan. Dikabulkan segala hajat seberataan buhan pian. Mudah-mudahan apa yang pian hajatakan atau inginakan kabul dalam bulan ini, ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini kita sudah parak keluar dari jalan hanyar yang tambus menuju Sungai Lulut lah, karena di sini ada pasar wadai, jadi ulun handak mencoba melihati ada buka kah kada kah. Bilanya ada buka, singgah. Bila pina banyak dijualannya. Bila pina sunyi, tarus di kita nah, nah pina sunyi. Belum datangan kah, atau karena ya hujan-hujan gerimis nih kah buhannya merasa kada tapi ada jua pembelinya gitu, mungkin kemungkinannya lo. Lawan pang kondisinya nih kurang bagus perasa ulun, jalannya nih bulah di pasar wadai di sini karena pas banar di tikungan, tikungannya tajam ha pulang. Bahaya situ nah, kalau nya pina urang banyak pas motor ada laju kah kendaraan nih lo. Menurut ulun, tahu menurut pian nih lo. Nah, kita keluar dari jalan tembus yang dari Pal 6 Jalan Pramuka tadi lah. Sekarang nih kita sudah ada di Jalan Sungai Lulutnya, nang biasa terkenal dengan kemacetan parahnya. Ulun mencoba melalui lah, mudah-mudahan kada macet parah karena nih sore bekas hujan pulang. Ha, bisa-bisa kena macet, bisa-bisa kada, mudah-mudahan kada. Buat buhan pian nang belum mensubscribe Banjarmasin Channel, bisa mensubscribe mulai hari ini, wayah ini daminian. Jangan lupa pian like, share, lawan komen lah, lawan picik tombol loncengnya biar pian tahu setiap ulun mengupload video hanyar tentang kota Banjarmasin dan sekitarnya. Nang sudah, terima kasih. Buat nang hanyar aja batamu lawan channel Banjarmasin nih, terima kasih lah. Mudah-mudahan pian suka lawan video ulun nih. Siapa tahu ada manfaatnya. Ayu ha, pian like aja. Pian subscribe ha, kada apa-apa pang. Insya Allah. Nah, ada macet-macet sedikit lah. Ayo ha, kita lanjutkan perjalanan dulu lah. Pian umpati tarus, jangan di-skip. Mungkin ada apa tadi, macam-macam di jalan kita tamui. Check it out. Nah, ini kita ada di atas jembatan Banua Anyar. Nah, kita potong tadi lah. Yang mana-mana sudah dilalui itu kada usah gin ditonton lagi karena banyak perubahannya. Jadi ini kita sudah ada di atas jembatan Banua Anyar atau jembatan 17 Mei. Pas tepat di Jalan Pangeran Hidayatullah. Di bawahnya nih banyak buhannya lah nang belum tahu itu ada tempat-tempat wisata kuliner yang sangat-sangat terkenal, baik di kalangan kita orang Banjar maupun di luar daerah kita ya lo, terutama untuk para-para artis yang biasa datang ke Banjarmasin nih buhannya mencobai makan di tempat situ, di bawah situ nah, yang kampung kuliner jar orang tuh. Sangat berbangga jua kita lawan Banjarmasin saat inilah. Walaupun kondisi kota kita nih masih banyak problematikanya jar orang tuh, seperti penanggulangan sampah ini yang masih bisa dikatakan tuh lambat. Banyak masih ulun melihat di pinggir-pinggir jalan tuh lah sampah baandakan, nang lain tempat untuk membuang sampah tetap dibuangi oleh masyarakat mungkin yang kada mengerti itu atau nang kada bisa membaca. Membuang sampah situ ada tulisannya dilarang membuang sampah ya, tapi dibuangnya. Kemungkinan besar sidin mereka tuh kada bisa membaca itu nah ada larangan. Idah ai, mudah-mudahan aja toh untuk para pemimpin kota Banjarmasin nang hanyar bisa segera mengatasi sampah-sampah yang banyak menggunung di jalan-jalan sebagian masih. Apalagi sekarang masih musim hujan itu nah, takutan kita banjir jar orang tuh ya lo, kasian. Kena seberataan tuh pang munnya banjir alias calap tuh habis barang-barang rumah japukan, lemari-lemari basah itu nah. Nah, ini aja lihat pian cuacanya mendung banar kalau tuh han di hadapan tuh. Ini kita pas ada di persimpangan empat Sultan Adam, Sungai Andai. Nah, kita lewat di sini dulu lagi lah. Kita lewati pom bensin. Nah, di sini nah lewati buhannya calap pula banyu. Kareda jalur pembuangannya tuh nah. Bingung jua ulun kareda kah nang memperhatikan atau memang biar ha jalanan orang jua ya, mungkin kayak itu kan lah. Atau dinas-dinas nih kayak apa, kadada kah modelnya handak memikirakan tuh kayak apa pacangan bilanya banjir musim hujan di bulan mulai Januari, mulai Desember sampai bulan April tuh adakah penanganan, padahal parak banar lawan kantor apa nih, kantor catatan sipil. Nah, jadi kondisi jalan kayak itu han, amun dilihat orang luar mah lah studi banding ya orang ke Banjarmasin pas musim hujan kayak ini melihat apa nang studi bandingakan. Aduh hai lah, macam-macam. Ayu ha ulun nih daripada aja pang menyampaikan sebagai masyarakat kota Banjarmasin nih nah, yang masih sayang lawan daerah kita nih, makanya ulun bulah channel nih lo, supaya kita nih urang Banjar, baik nang di Banjar ataupun nang kada, itu tahu kondisinya saat ini Banjarmasin tuh kaya apa. Walaupun wahini dilihat urang tuh pina maju banar, cuman kondisinya jalan aja gin nahan. Mulai ada nang sempit, habis itu nang tergenang banyu, kadada drainasenya. Nah, itu maksud ulun tuh ya lo. Jadi ulun handak menampaiakan, siapa tahu ada nang berwenang kah jar urang melihatiakan, oh jalan di sini nah lah kaya apa nih. Nah, jadi buhan anggota dewan tuh nang dapil-dapil di daerah sini, nah, nah. Tolong ai pas masa reses tuh dipapandirakan kaya apa nih masyarakat handaknya bagusnya nang kaya apa, karena kan buhan pian di sini nih. Nah, kaya itu dipandirakan kena lawan buhan dinas PUPR kah apa dinas apa ngarannya tuh, ha? Itu aja lah ulun daripada aja tuh menyampaiakan, mudah-mudahan ada yang mendangar. Ini kita belok kiri lah, Jalan Cemara Raya. Ini sebenarnya jalannya ini sudah boleh dua arah. Apa kada boleh lagi kah? Pina menguasai banar lawan jalan nang dari muka. Aturannya sudah boleh pang, makanya ulun belok sini handak mencobai tadi. Sakalinya lihat banyak banar nang mahampang jalan. Ayo kada apa-apa, asa begamat aja ya lah, sampai aja nya. Yang penting bila bekendaraan tuh berhati-hati. Pakai helm, pakai jaket, kalau nya hari panas besarung tangan. Itu dulu basupatu. Jangan tapi besandal gapit kalau pina takait-kait. Kada apa-apa pang amun parak haja. Amun pina tajauh-jauh tuh nah, bensin dilihati. Nah, ini kita sudah masuk di Jalan Cemara, karena kita belok kiri langsung ambil ke Flamboyan lah, buhannya lah. Ayo lagi, umpati tarus. Ini kada lawas jua lagi videonya, handak menampaiakan tempat-tempat kenangan kita ya lah di Cendana, makan nasi pakai ayam Kentucky. Check it out. Kita memasuki daerah Flamboyan atau Jalan Flamboyan. Nah, di sini kita masuk, ada disambut oleh kedai bunda. Di situ banyak makanannya buhannya lah, termasuk makanan yang favorit lah, nyaman lah jar urang tuh. Cuman selera pang lah, kalau ulun ya termasuk ketuju lah. Yang ketuju tuh nasi uduknya ulun ketuju tuh, lawan ayam kremesnya suka ulun. Nah, ini Flamboyan, habis itu kita kada jauh lagi kita masuk ke Cendana. Di mana Cendana itu sudah ada ulun ulahkan videonya jua lah. Kenangan manis kita zaman kita sekolah atau di kuliah di kampus Unlam atau di apa nih sini nih, apoteker kah. Nah, macam-macam di sinilah, ada yang kita begawi jadi sales dulu ulun ya kalau makannya di Cendana sini kenangan. Nah, ini gin calap banget. Bahari ulun jujur aja nah kada pernah menemui yang calap kayak ini nih di Cendana nih. Flamboyan, di Cendana. Nah, ini teh calap maras teh, rumah orang randah-randah di sini sudah tergenang. Nah, adakah nang masih ingat ya lo di sini kita bahari kuliah, makanan di sini murah meriah banar. Harum-harum, bau-bau masakan nyaman-nyaman buat kita kantong orang anak kos ya kalau bulan puasa nang kayak ini nah. Rami aja warungnya. Bungkus pang tapi ya kalau wahini hampir kada kayak dulu lagi. Dulu tuh jarang buka, wahini warung bukaannya banyak dah. Kada tapi nang kayak bahari tuh ada rasa berdosa atau rasa apa gitu nah. Wahini bukaannya warung mun orang bungkus, bungkus aja sudah, siapa tahu siapa ikam aja lagi, siapa aku siapa ikam aja lagi gitu nah. Kada model kayak kita orang bahari tuh model peka banar kalau modelnya rasa malu tuh tinggi gitu nah. Wah, iyalah. Iya kah buhannya? Nah, ini kita belok kanan buhannya lah. Ulun sebenarnya ada rencana pang handak ke pasar Ramadan di muka gedung, di samping gedung Sultan Suriansah nih, atau tepatnya di gedung budaya. Cuman karena harinya nih mulai gerimis lagi, langit mulai mendung alias gelap, kayaknya ulun urungkan lah. Dalam arti itu ulun batalkan karena cuacanya kada bagus banar. Jadi ulun memilih untuk bulik ke rumah nih, jalannya sudah basah banar kalo. Nah, jadi ulun bulik aja lah. Kena kita bejalanan lagi, disambung. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.